Amasapen in Impact Indigenous Channel a hung kilha Kuki Channel vel jouse nabonchauvin nilhah pha. Chutah le, alivei chenna chipin thei tohsua in puilhung tah jeh u Pa Pathen chu amasapen in thangvahna kahin pen. Chule tuni guest a inei u chu hile, Kuki Inpi President kumpipa toh ikihoulim diu ahin. Koima dang ahipon, Pu Thanggosei Haokip. Ama tah jong tuni studio a um tan. Amasapen in Pu Thanggosei kahin lem e. Amasan, Pu, nomtah in hung kihou hitin, mi jousen nang hi hoilai mun ahilouleh, hoilai a cheng, ahilouleh na insung chen dan itobang dol chu mi jousen ahet nom tei ding tahsan um in. Hijeh chun sappao hung kisei le self introduction neokhat nahin bolpeh thei diu. Kei hi kapenna hile, Boljang, Ukhrul District hi. 1992 a iboi a pat chu gamla gong kidalha a. Tua hile, Moreh koma H Mongjang kiti kho khat na ka Chandel chen. District sunga na. Chandel District. Tengnoupal District. Sorry, Tengnoupal District. Masa Chandel District ni chu tua Tengnoupal. Ban le insung chen dol ahilouleh, nahung khosah dan sei diam, naneo a pat a nahinkho man dan chu themkhat toh nahin seipeh thei diu a. Ka insunga da upa pen. Kei noiya hi numei nga le pasal ni, kabon uva get kahi. Keiho hi. Tua hi, le present address kiti le tu le tua hoilai mun a na um? Tua hi phai a Langol Housing Complex a ka um. Tu tu. Kipa um lheh jeng e, mipi te jousen Kuki Inpi President Pu Thanggosei Haokip chu hoilai mun a ahilouleh inkho thusim chomcha chu in seipeh tauvin. Tuhin Pu, question kiti mai le thudoh hi anop nop in hung chal hitin. Amasapen in, Kuki Inpi dinmun natoh masang le khonung ahilouleh ahung lhung ding thil dinmun hi chomcha nahin seipeh thei diu. Hiche masang chun, keima hinkho neokhat seibe lang na. Kei hi agriculture graduate kahi a. Government na hi kum 10 val kana toh chu. Farm manager kana pan. Ahile hichea hi ipi hung tim tile, hiche pumpum a hi social a kana jao peh chu. Natoh pumpum a chu. Natoh service pum a jong, natoh masang a jong. Ahile, full time a kahung lutna hi, 2006. 2006. Hita chu. Hiche Kuki Inpi a General Secretary kahung hi masat pen. Hiche masang a chu le Chandel District Chief Association President kana hi. Chief Association. Kuki Chief Association Chandel District a kana hi. Amalang a chu student activity a tamtah kana pan na chu, hijongle hetthei lou ma chu na. Hichu hi a. Inpi a kahung pan jou a kamudoh khat chu, mi jouse organization chu eiho hi organization hilou chu, traditional institution chu Inpi. Semthu hilou. Semthu hilou, ipu ipa khang a ana umsa. Ana kivaipohna, government chu chu. Hichu chu midang a toh kikhetna chu. Ale, tua ajo a ina kidoh an Kuki Inpi dinmun le ana toh masang kiti le tu le khonung a na, ipi chu seithei imam chomcha chu themkhat nahin hilchen peh diu. 1993 a hi Kuki Inpi hi kicho hing kit chu. Defunct ana hi chu. Defunct hilou. Ana umsa chu iti, eiho kivaipoh pa chomkhat kikhongai a. Mi hom chan hi na tho tho chu. 93 a nam boina hung um phat na hi, Inpi eima kivaipoh pa chu hatsah taute tia ahin hon ana cho hing kit u chu. Hichea pat na amasa hon stand ana la u hi. Stand ana la u hi ipi ham tile, Kuki Inpi dinmun thum ala chu. Khat chu non-communal, peaceful coexistence, justice for all. Mi thet lou ding. Chamdel a midang ho chen khom ding. Ti chu Kuki Inpi stand thum ana la u chu. Hiche chu tuni chan a kijui chu. Chu, tun aban in kidong kit le Kuki Inpi hi tribe society sunga ipi ahop, ipi pi chu ahop a, ichan a na ana toh a mun, ijat ana hop am kivaihomna sunga? Inpi hi kei ka chomkhat kana panna chu le Kuki Inpi Manipur a hi term thum. Ti kum ham chang chu nin seipeh thei diu. 2006, 9 a pat na hi 2017 chan hi. President Kuki Inpi Manipur kana po chu. Hiche chu state, Manipur state na hi chu. Hitabanga chu Kuki Inpi hi, Kuki Inpi Assam, Nagaland, Barak Valley a um, Meghalaya, Delhi um a. Gampam mai sela chun, USA a kabol lou. Kolgam a kabol lou chu. Hia chu tua hi khatvei a chu, ningkum a chu, hi ram a kache a na. Kakihou a mong hi, akihou lai tau chu. Inpi phut a bana khu Tripura lang nang a bol ding a kigong hi chu. Hiche chu, hiche chu. Tuchan a. Hiche chun, tua kumpi ti pau hin. Kuki Inpi jouse chu avetkol hi chu. Ama chu le Manipur kana po. Tua hile. Kukite chenna jouse kiloikhomna chu kumpi vetsuina noi a. Tua amasa chu Manipur Inpi kiti le, Manipur a cheng Kuki Inpi president e tua hile. Hoilai mun kiti le kumpi pa akiti lona pa chu hoilai gam um jongle. Ahop ma, chulai a chu president ahi dan chu na. Ahile kipa um lheh jingin. Ahile pu tua hi Kuki Inpi hin na. Kuki State Demand Committee ichan geiya nakithopi u? Kuki Inpi in state kiboipi lou chu. Ahin, 2010 a gollhang ho chu kihouna uva chu nakikou khom amaho chun. Hiche chu kidop to chu. Ahile, 2015 na Haipi a nampi kihouna khat nom chu le na. Manipur Inpi noi chu. Manipur Inpi noi a ho chun. Anem pen a state beh chu. Ti chu kilolna nom chu. Hiche pa chu Manipur Inpi kin hi a, kumpi pa kin hilou chu. Chule Manipur Inpi hiche a dungjuia chu, khat ama demand committee khat ana bol lou chu le na. KSDC. Hiche ho chu nachepi u hi a. Inpi ho in direct a deal abol lou chu chu. Chu, akikhetna lai chu mi tamtah confusion chi chu. Hiche kumpi hin, kumpi chu nahile, Kukite jalenna thu tilou. Hiche India sunga kivaihomna bou chu, state kiti ho, UT kiti ho, Sixth Schedule kiti ho, hiche India sunga administrative convenience bou chu. Hiche chu eiho Kuki Inpi mong mong chu nahile, Kukite jalen ding thu bou chu kisei hi chu. Tuni chan a. Ahi, ngai ding mong chu. Ahile, tua hi Kuki chate a dia Kuki Inpi poimo dan le mipin atosot dan, mopohna hi na, chomcha toh nahin seipeh u. Apoimo dan hi hetthei na dinga chu na. Tua i boina tamjo mi um chen i tho chu. Vannoi a hi agam agam a kivaipohna chom chom um chu. Eiho hing boinau jong hi, British in adalhah a gam thum a eihop thang u le. Agamkai gamkai a dan ho, kivaipohna ho, chun eiho hi suboi chu. Chea chu eiho kivaipohna pa hi, Inpi, eiho kivaipohna ipi ham tile, khosunga, khosung Inpi. Haosapa Inpi pa chu. Abana chu asemang pa chonglhang samtah kigol chu. Hiche sunga chu lom um a, tollai pa um a, ahilouva le ama ama toh ding chu amsa hi chu. Hia chu lom ho chun 80 uva discipline neitah a mi hi gosem mut, ahiloule lam di dan, natoh di dan kihil hi chu. Hiche chu um talou a eiho hi khosunga jong hitobang system pa hung mang hi chu. Tua i boinau hi. Mi culture le mi chondan pa chu. Chondan. Mi gam a i chen tah jeh uva chu. Mi gam a kicheng lou. Kati dan chu. Mi ho a vaipo government le atamjo um chan chu kitho a, eiho a pa hi kidalha kha chu. Chea chu tua hing boinau atamjo hi discipline um talou. Culture. Anop nop ma lekha min asu, anop nop ma thu sei. Kija nom talou. Hiche chu natna khat hung soh chu tai. Akitoh moi ti pau, akitoh moi lou, akikal hi chu. Contradiction. Contradiction ti chu nang nadei nei, ken kadei dei kasei pa hi kikal hi chu. Chea chu mihon, eiho akitoh mo ti, kei chu nakitoh mo poi. Akikal malmol hi kati chu. Chu, themkhat kisei be le, i custom u ahilou, i tradition, i identity ana umsa hi chu. An umsa pa chu eiho hin iti kisei dem, ajo na sei ba, i kikalto jeh uva chu mipite hin vet ding le, i chenkhompi u mi chen i tho jeh uva chu mi i vet le, Kukite a kitoh tapoi iti chu. Um ta kitoh nalai. I kitoh nalai chu, chu nge na. Khosunga kivaipohna hoise nalai chu. Te to banga kei jong hi haosa kahi chu. Ka pa, ka pu jong haosa chu. Khosunga Semang, Pachong, Lhangsam thuching a kilhenna hi aphungkhai a kila tete chu. Majority jeh a hilou. Ama aphungkhai all section a cheng ho representative kila chu. Eiho hi democracy thingset chu. In khat le le cheng jong le phung ding chu khat chu ama chu haosa la a pang ding. Vaihom chu. Hiche chu tuni chan kichepi chu. Anina chun, khankho kiti hi eiho hi midang toh i kibah lou nau chu. Khankho a kikipo hi chu. I law hi, i custom u, i culture u hi khankho. English a word um lou, Meitei pa lam dang a hi a word exact um lou chu. Tulai human right sang a chung nung hi chu. Ate to banga, kho khat na hi tun, mi khat chu hung kicho tha hi chu na. Kho khat na chu, atha le lang kicho le khopin, a in kisahpi hi chu. Abana chu meithai kiti mong mong chu, khosung duty kipu, khas na ipi kipu sah lou chu. Tax na. Tax kila lou. Ahile mi khat bang chu, te to banga, chonsetna chu thina khop hi la nei ta chu. Or agit louna chu. Kimo tha lou chu, bul kituh a, an kipe a, ol ol a chu, ama le ama thi chu. Hiche khankho pa te son, anei pa custom, hiche discipline chu, kijana chu kivaipohna hoi pa chun. 1977 a pat na hi, 1919 chan, Mikang te i dongna pau hi, hiche secret hi chu. A secret dang um lou. Khat in asei hi, hita chu ti chi jeng chu. Kihouna hi koiman anil lou chu. Thingkho malchai tiu koiman anil lou chu la na. Information adih pa chu, akitol tol na chu action chi thu thu chu. Tua in mun ta vel la chu. Hia chu Inpi traditional institution hi ahung lhasam phat le hin, anam hi lamvai jeng chu. Hia chu Inpi hi hung kicho hi nga. Tuni chan a ol ol a hing cha lou va. Anam boina jouse, Government of India kom hen lang, vannoi pumpi kiloikhomna UN hen lang, state government hi hung le, Inpi min a kilhut na chal jal jeng chu. Hiche chu, eiho mi toh ibah louna uniqueness hi nau pau chu. Khankho chu chu. Mayam a, Tuibong a khankho award abol u, ka kipapi kei chu. Khatvei tu masang sa chu. Ahi chu ipi ham tile. Natong pha ho chu seiphat ding kipapi ding a, tua hi seiset. Ahilou le, taimo khat chi chu. Hiche chu lhahsamna chu. Masang lai chu chi lou pi chu. Mihon a village a hi training achai hi chu. Example a, tun, ya kan en, Delhi a um ho, khun eipao ha het lou ta chu. Ahilou, eiho chonna ha het lou chu. Ahilou le, foreign a um ichateu chun, eiho culture thei talou chu. A training na mun chu, mi a pura ala jeng. Ala hi ta chu. Hiche chai le chun Inpi masanga traditional value pa chu phatah cha ahin ding, hahsa ding pa chu Inpi kivah a nam hina, hiche chu i kino chu. Tuti le tua i boina jouse aban, aban a kichai ding chu. Akiman man in nam thu sei a, akiman man in mi adem a, akiman man in ipi ham achoi a, discipline um talou chu la. Kituh nam talou. Achung, i chunga thusei kingai masa lou a. Kingaipi talou. Eima hina bep khat. Eima kabol thei tai ahilou le. Kei alen pen kei tai ti i kigel jiu chu. Chu chu. Hoilai a chu chi khilou um ti pa, chu chu lai pa chu chu. Ahile, Pu tua hi khat, Kuki mina kiloikhomna na, houbung hi henlang, nam sepai student body chule media lang hi ahung hat lheh tan na. Chi, Kuki min identity pa hi, miten i hetnau iti, i hetnau hi iti kibol be le, in tahlang kit diu vem, ahilou le, apoimo dan chomcha toh nahin seipeh u. UNC ho toh kakihouna khat sei leng. UNC, United Naga Council ho toh khatvei kakihou chu. Ken kasei a chu, Muivah hi sel kathapi le naseipeh kati le. Iti dan ham ta. Nomtah a kaimut nom, nom kasah dan dan u chu. Haosa kahiuvin. Ta nomtah a gam neite dan a kamu le. Ipi nan lohom nei tho khang u ta hi, humpi kitho chu hung chat dei tai kati. Atahtah ham, atahtah e. Khatvei naseipeh uvin, sil kathapi le. Phat chomkhat hi, mi kangte sah rui thao chol a nakichol hita chu. Nomtah a mi hi nomtah chu. Nomtah khosa hi chu. Kana kidang chu. Ahi chu, ningkum laiya, India government in border fencing abol a chu. Kakho la le, Kolgam phaigam achin a hi, abon a eimi kho chu. Kolgam a jong, phaigam a jong na, abon a eimi kho, alang lang a. Kho tamtah um hi chu. Vannoi pumpi boundary jong eiho nga tabang liu hi chu. Hiche na vetsah chu igam lailung ahi tina hi chu. Eihon tua gamgi tiu hi eiho dinga gam lailung hi chu. Hia chu Kuki Inpi chunga chu kisei chu. Kagam lailung uva Berlin Wall tabang fencing gen thei pon ta, kagam lailung ahi kiti. Ami het ding chun country chom chom ki. Hijongle, ahi chu eiho phalna louva gamgi kisem hi chu. Ikidong lou. Hiche a pat chu hin kheh suh chu. Hoptal la, khantal la, te tou banga boundary kihou louva tribe recognition hung doh a na. Neocha cha hi hin kikhan phat uva hi kichomsah hung doh a chu. Artificial mihem semthu chu chu. Akitoh mo kilouva khantal kijoh kiche hoi. Alen ding kichu jo chu ham. Hang. Alen ding kichu jo. Hello, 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 hello. Alen ding kichu pa chu nukha ahi chu. Agam a hin khantal lou le. Abana chu, kivaihomna chom chom a hi, amphat lungthim hi hung kibang lou ta chu. Government pupu in tha nei chu la. Anina chu, tribe recognition hung doh le semthu pa chu, achom hina khat chu min pon in kisem, lan kisem, lekhan kisem le. Achom chom hina lungthim hung, mindset hung doh chu. Achom hina lungthim hung lut phat na chu, achom chom dan a hi lungput hung suh chu. Hiche chun, anam apumpi kiloikhomna hi ahilou le, natoh hi an lhahsam sah chu. Hia chu, Inpi kiloikhomna koi koi a um ti phat la chun, hiche question chu hung doh chu. 1956 masanga chu adang umlou chu la. Any Kuki tribes. Tua Meghalaya, Assam, Mizoram, Tripura, Nagaland, abona any Kuki tribe chu. Hiche pa chu Manipur a chu kisukeh a, tua a lala chu jeng chu. Hiche chun identity achom chom dan a ingom u chu. Ate tou bang in eiho hi mi masa hi dan u chun. Tun ichenkhompi Meitei ten atho pau hi Sanskrit le Bengali la ro la chun eipau chu. Hia chu mi kang ten, Kuki Chin ho group a koi u chu mo. Tua Meitei te jeng chu, Kuki Chin group la jao nalai na. Lou, a record ana bol u. A record ana bol u na. Ahet theina pen chu Meitei pau la, Sanskrit to Sanskrit Bengali. To Bengali la, abon la ro la chun, ang sisi kibang chu. A interest le eiho hi amasa hi dan u le na. Nam nen ta hi dan u chu. Mi tamtah in tu langa khantal ahi nunga pa hi asei chu. Hiche pa hi, agel thu lou hon. Eiho hi neocha khat dan a asei chu. Ahi chu, hiche laiya, in tua India iti, Burma iti, Bangladesh iti, hiche kol sunga hi. Kho khat khat hi independent tabang a, tua um inei nalai u chu. Hitia chu haosa le hon vaihom a, agam pumpi hi hon vai kihom hi chu. Ahivanga chu eiho chu kidan dan chu ipu ipa te mi athet lou chu. Ya peaceful coexistence. Mi hi keng bol lou chu. Midang toh kicheng, cham ya kicheng khom. Hiche chu tua Kuki Inpi in 92 a inkote ho, ai amon, kho suhmang mi athao chu. Eiho chepi toh kikal ahi chu. Amaho chun midang cheng thei lou ti chu, amaho tamna lah chu. Hiche chu, vannoi pumpi hetna toh, tu chun kilhutna hiche chu, India te koma, thudin vaihom in, gamsung dan dungjui thu tan kiti, tu geiya kisei chu. Hiche hin thu asei sei kom chu, amaho pen a pen vang uva. 2010 a Ukhrul a Luingai Ni a eikou uva. Kohima a kona Naga Hoho President K V Luto Chief Guest, Kuki Inpi Manipur President kei Guest of Honor. Kei thusei masapen eipeh u chu. Mi asang aja lah kikhom chu. Kadin doh kasei chu. Iboina pen u hi ipi ham. 1949 kum a, eile lengpan, Shillong a merger bol a chu eiho thinglhang mi kijao lou chu. India ihiuvam, Manipur ihiuvam ti kicheh lou a um ahi chu. Imo miu chu. Mikangte toh gal isah nu, 1917, 19 jong kichai nailou, achai nam lou chu. Pending atam atam che ho ahi. Adih tah chu political movement kibol le 1917, 19 chu ban jom ding chu. Tua neocha cha demand ho hilou ding chu. Tohbang kha, ipu ipa tohbang kha kijom lou a, eiho dei dei kibol hi chu ta. Adih chan chu chu chu. Anina chun, hichena Ukhrul a kathusei chu. Kathil khot abeh u chu. Leichung kithing lou a. Ahin, problem inei uve. Problem solve na dinga chun, abang loi Bangkok, Geneva, London, New York, Amsterdam, Delhi, som tamtah iseng iche uve. Kei vangin kati chu hangsan tah a, Ukhrul tolpi a. Acheng khom ho kihouto toh kan koimacha solution um ponte kati, dihna lai ding chu. Tatu chana dih ding, dih ding chu. Ahi nong, vana thusei dih ding. Amaho hin, imalou a koi huai vanga Pathen um lou. Acheng khom ho hi kihouto ngai chu. Hichan in, khulang pe gei van lang agreement jam jongle, achaina hi chu hi ding. Hichu Kuki Inpi in tuni chan a mi tamtah na het lou. Mi dem dem na na si lou pi chu. Thudin bol uvin, acheng khom kai ve. Thinglhang a kiti chu. Hiche pa hi, Inpi na chepi lah a, mipi tamtah na hetthem lou. Ama koima kidou lou, koima jong kiseise lou. India te koma chu, vaipo nahiuva, vaihom nahiuva, keiho jong hi India citizen neisem u le, thudin thu tanu. Chu Kuki Inpi in, traditional standpoint, political stand alahna khu, 1995 ma khu, ipi asei em tile, India government in Kukite chunga a policy u hi akhel louva, athudih a vaihom lou le, phat khat le Kukiten ama khonung ding kisei ding tai kiti, kisei dih dih ta chu. Hichu an phahna ding na hi ta chu. Kichatna ding umlou, tiatna ding umlou, eiho hin isei u hi jong keiya, thuthah jong kisei lou chu Kuki Inpi. Kala la jo kasei u, khosunga kivaipo, traditional value chu ahung lhom phat na hi, akiman man in demand abol a, akiman man in organization asem a, hitia um chu. Akitoh mo lou pi chu. Bol ding helou ho joh na bol ding helou, ti dai pi ti lou. Amaho chu nam ngailu thotho. Ama chu chulai a chu kihoutona umlou. Hia chu kihoutona macha kibon te ti a chu 2015 a chu Haipi a nampi kihouna kinei chu. Kuki Inpi in tuni chan ga kihouna tilou, nampi chena tilou chu kipom lou. Kipom lou. Um jong le. Hichu ama dei kibol chu. Kei president jong le kei dei kibol thei. Anam le nam chepi bou kisei ding chu. Chua chu kei dei, nang dei, ama dei kiti um thei lou chu. Anam in achepi ipi ham, nam dinmun ipi ham, nam khonung iti chen ti chu kihouto ngai hi chu. Achesa tutu ahung lhung ding hi akimat ngai hi chu. Achesa ipi kibol am, tua hoilai pha um, ahung lhung ding pa chu athah beh ithei lou chu. Athah beh ithei lou chu la na. Israel te thusim ihet u khu la. Pathen in ateppi gam chu, alou uva lou jou a kithethang jou a, hiche mama chu tua Jerusalem boina khu, a claim u khu. History base ngai chu. History base lou a, min thah thah, thu thah thah kiti chu hithei lou chu. Hia chu, 1917, 19 centenary kum chu khat iman diu tai le na, iman tau chu, kum thum man na kiti chu. Vannoi hetna, koima sel thei lou chu. Ningkum laiya Manipur University a seminar khat na chu, professor tamtah kasei chu. Kuki ho history sel, sel lou, sel lou ponte, kei jong kam nalai. Keihon kahe nauve, nahon sel lou lou chun. Sel lou ponte kati chu. Mi tamtah in Kuki ho history suhmang da gol a Pathen nom lou chu. Gal ibol khum ho jong in eiho history kile na di chu. Iboinau tamtah ho jong hi ikitho kit na diu chu. Hia chu eiho phat hi ani na kile chu. Kei kamu dan kati. Hia ta chu Inpi kiloikhomna nati chu le na. Kiloikhomna hi religious group um chu na. Social group um chu. Student body, student, media. Khanglai. Masanga student um lou a khanglai, khanglai, lompi, lompi, yeah. Hichu. Student ho hi tulai a lompi, khanglai lompi, khanglai kiti chu na. Kho khat chu tua hi mi hin ama ama toh, mi toh ding a boi tam hi chu. Student ho chun simlai ho chun simlai le khanglai ho lompi ho um chan cha tho di chu. Masang lai lompi ho na bol chu ipi bol long. Te toh bol khosung na toh ding, lou kun ding ngai le mi pui khom va. Aphat cha lhung nan, phat te cha discipline kibol uva, na toh kei lou chu. Pon khon kei lou chu numei ho. Pasal ho jong chun music kei lou chu, thei le mut. Gosem mut. Ahilou le kungkal, songse, selkal. Kichepna goal se jat chom chom chu chom khanglai. Che jat village level chu training achai chu. Lompi ho le lom ho chun, hiche val chu bol lou, khosung kivaipohna chu mon. Ama kikum toh lou ding chu. Dol pa chu. Ani kibol hi a. Area of operation, area of activity chu. Boundary chu kikhal lou chu. Tua hi boina pen hi boundary pen khal suk ke chu. Hiche pa chu chu. Ho lam a jong chu PGM ta le. Abu ji tamtah um jong le, ken kasei chu le. Literature beh kibah sao kati chu ho lam gal kom a. Kuki Christian Leader Fellowship ati chu na, tunu kha a kilai khom na. Kihouto uvin, literature beh kibah sao uvin. Labu Bible, Sunday School kibah sao uvin. Thingnoi ho koma kasei kit chu, agenda kibah sao uvin. Party chom chom chu amo thu thu ta chu. Agenda kibah le thakhat hi chu. Tua te toh banga SoO group chu min chom chom le SoO group chu thakhat. Akikhet nai pi mo. Achom chom kha cham lou chu. Mihem in sem thu chu. Hia chu, ho lamkai, ho lam, ho thu a chu, abol ding chu, adang boundary akhal lou a la chu kiboi lou chu. Idinpi pen diu chu kihouto utin, tongkhom utin, i boundary hi khal pou te. Khal pou te ti chu. Chu, chu, chu. Kipa umin. Ipi hile, chomkhat break ana lau hitin break chai jou le chun, nomtah a kihou kit diu, Kuki society sunga, ahilou Kuki nam sunga issue jat chom chom chomkhat hung kihoulim kit, chomkhat break ana lau hitin. Kipa um lheh jengin break chu nei lha tauvin tuni kihouna banjom kit u hitin. Ina sei bang uvin, i kom uva studio toh hi koima dang hipon Kuki Inpi President kumpipa Pu Thanghosei Haokip in i kihounau chu aban ana jom hitin. Pu tua kahin doh nom chu hile, Kuki Inpi hin. Kati dan Kuki Inpi natoh activities pa hi tu le khonunga ipi toh ding ham, ahilou le ana kitongsa ipi ipi hi seithei a um ham chu chun chomkhat nahin seipeh. Kuki Inpi Manipur chun North East a i umnau jouse hi Shillong, Guwahati, Delhi kicha a, khulanga cheng ho tah kihou chu. Abana chu kihou lou a chu, Kolgam a jong kikou a, Moreh a ho kihoupi chu. Barak Valley ho dang dang ho. Chule Bangladesh a cheng ho jong, Tripura ho jong kimupi a. Nam thakhat ihi nau le, khat bal kut kihou lou a, lam chom chom a chuta chu kihoukhomna kinei chu. Mi tamtah hin angalal chu. I genthei nau sot dan. Angalal chu. Nampi hung kiledoh di. Hung kiledoh di. Kum i galsat u hi kum 100 hung lhin toh kilhon a hi. Eiho phat hi hung chal chal hi chu. Thil hi Pathen in pha, Pathen phat khat alhin phat le, amalai hung kile ve to. Hiche banga chu eiho mihem in ei rolum hi chu. Tua hi mipi a tamjo phunna hi. Gollhang hon TC la gu ve ti chu na. Hello ham. Tu tha chu. Ha? Tu tha kihouna chu. Kei chu na kho po e masa, nu kha ban ban a chal de kati chu. Ei chi thu hi, vannoi kile khom chun kilhut ahi a chu. Khatvei mu a kimu lou di chu. A set le hong chu da len tin, kangtah mu di di lou chu. I genthei nau sot ta kinga la le ta chu. Hiche pa chu, akikal nam poi ta kala ahi chu. Tua ho toh nga jong la bana mi movement tho tho di chu. Ahi chu nam um hi a. Organization chu tuna peng ding jing la thi thei chu. Avan nam kiti chu, vannoi, leiset amchana um di chu. Hichu Pathen in atundoh sa nam hi chu. Hiche chu Inpin tuni chana hi chu. Tua hiche lekhabu kachoi hi. 2015 a hi Ministry of Panchayati Raj, Government of India in Kuki ho kivaipohna ajih hi. Ajihna hi veleu chun. Eiho kisei keu lou a, Kuki traditional system. Haosa Semmang Pachong Lhangsamai kipo uva. I gam nei dan, haosa khutna gam um a, mipin nomtah nei a na, i kivaipoh chu. Government of India khutna um hi chu. Inpin atoh lou khat chu. Tabanga chu, ol ol a hi chal chal lou chu. Ihing boi phat uva hi thu hi, mi jousen ahet ta chu. Vannoi pumpin ahet chu. Phai a kijoh lou. Delhi a kijoh lou. Bon recorded chu. Tulai khang di media khang na. Ya chu amang kum la kigel chu boina ho jong hi Pathen natoh khat idam kati. Kiledoh na diu. Kiledoh na diu kalbi khat chu. Agenthei te hin nam kingailu chu. Ahi chu jo a kasei chu la. Kum sot na imu tau chu. Mi kangte sat jo vai. Tua hi, kei khat mi taimo, mi jouse hin, anam kiledoh na ngal behseh na, anop nop bol de tiu la kah la bou hi chu. Athangtom tam hi chu, angailu tam hi chu. Teng le, eiho kin kasei in, Kuki ho banga nam ngailu hi vannoi leiset um ponte kati. Kihoupi la chun, chapang khat jong ngailu chu. Ahivang hiche chu, warning khat chu, khoh khat chu. I kihouto lou le, hiche chu phachom lou chu. Hiche pa chu i traditional way lou a, i kithah pat chu. Bula discipline. Pana chu. I pu i pan pi a mi kangte asat jo um ti chu. Discipline um, kijana um, kithungaina um chu. Thingkhu le malcha chun thu sei thei lou pi chu la. Kihoulhahna um tai ta kitola chu. Koiman no question. Why jong kiti lou, question jong um lou chu. Hiche hi phat la chun, i bol lou si jo diu chu. Hichu, Inpin, Kuki Inpi kiti hi adang ahipoi, organization hilou hi. Eiho traditional system of governance, Kuki government. Tun, mi kivaipohna noi a min ni le thum kop jong le ven. Phat khat le eiho kivaipohna chu in jui diu. Chuphat le vannoi eiho kivaipohna ahoipen e ti. Ajeh chu tolthi banthi jongle Kuki ho judiciary system banga hoi hi vannoi a umlou. Agandan jong chu ikihoutoh le kichai jeng. Sum jong lut lou chu. Tua hi India, ipi tam, khat a criminal justice na, IPC. Kum 10 vang jong tolthi thu sei jou lou la. Manipur a fake encounter thu kum ijat lut tau. Eiho system jong la, nikhat a chai lou chu, pung khat a jong. Eiho hina pa hi, mi tamtah in het ahi. Mi otcha a eiho hi kisit to chu. Tua khangthah ho boina hi. Mi textbook isim u, mi lekha isim u, eiho hina hi kihe talou. Chua chu mi a hi apha dan a ingaito, eiho a aphalou a ingaito chu. I uniqueness, i speciality u ho hi kigel talou beh a, India te kivaipoh ham, gamchom te kivaipoh ham, aphachom hi dehlou chu. Eiho khankho a bul a patna pa hi tuni chan a dih. Tuni chan a hoipen nalai chu. Hiche hi khangthah hon sumil lou beh a kadei chu. Kei jong tua hi kum 60 val bep kahi chu. Ka kum mang tam le kahet cheh cheh chu. Masanga chu eiho, eimi mong mong kiti chu. Tua hi karei, Kuki ho tabanga, vannoi a hoi um ponte kati chu. Kan thah het cheh cheh chu. Hiche chu, lekha thip jeng hithei lou, ipi jeng hithei lou. Hichu. Hia chu Kuki Inpi in. Khuti le, tua hi, nam semphatna dinga, Development Committee akisem a. Vaichat gal isat diu hi. Nam umna chun ipi nabol thei ham, hoilai mun a um jong le chun, ipi tong jong le chun, nanam ding contribute bol in. Development Committee sem chu. Law them ho, Legal Committee kisem chu. Hichu, meithal meichang sang hat jong chu dan hi chu. Kuki te dan, India te dan, Kolgam te dan, ahilou le vannoi pumpi dan, UN law toh kitoh a chu chon ngai chu. UN law toh Kuki Inpi chine chan a kikalam. Hiche chu igalsat diu, inatoh diu chu chu. Hiche lang hi kidon lou va chu force a jori lou pi chu. Force a kijo lou hel ding chu. Gal hi dan a sat ding chu. Hichu idihna pa hi na, right, right, right itiu na. Idihna pa chu dan a, dan in protection ape amasa chu. Vannoi kila khom UN law chu. Hichu eiho in pan ilah uva. Hiche hi kahina u ahi. Chulai kagam ahi. Chulai hi kagalsatna ahi. Chulai hi kachenna ahi ti chu sei ding. Vannoi hetna ko lo ding chu. Ima uva tah toh ding. Hiche pa lam chu kidon lou va. Kitomo thu differences hi chu phachom lou chu. Hichu nam chepi pa chu chu. Ahile, Pu, phat han jong hi ahung chal in, achaina lam chu hi mano ta hitin. Question hi khat lam khat niam khat hin dong in kating chu, achaina hung hitin. Tua, kadoh nom chu tuni ivet ahile hin media thahatna jal in jong thil tampi itong doh tauvin na. Ahilou le vannoi na hicha kon chun ihe tauvin. Tun koiham khat pan seile ama la mei che kithei ti bangin. Tunin Impact le ISTV jong hiche media ahilou le ihon ihin pi khat u chu tun jong ahung hitan state sunga dingin. Hiche kah lah chun hiche hin boldoh ahi. Keiho, film industry lang hihen lang ipi hijongle. Hiche Kuki Inpi ho hin ichan geiya kithopina, kiti dan diu le Kuki Inpi hin ichan geiya kithopina neipeh thei diu ham chi film industry hihen lang media chi a kiboldoh them them ho hi ichan geiya neitosap thei diu ham chi chu chomcha hin non mu thei di. Media, print and electronic, ania media kiti ana. Hiche vannoi a khan ding ding la, eiho nom le da la hon da, chi tha kei chu. Masanga kenga kichi pa chu ahi tapoi kati, kilen thoi tai kati. Ahi tabang chu chu. Impact a kati. ISTV a um jong kakipapi. Ahi chu, tuna kin kasei hi mi tamtah in ajah ding chu. Ka in na kasei ho chu min ajah lou ding chu. Leiset hi neo cheh cheh tina ho. the world becomes smaller kiti media ji chu. Ahile, jo a kasei banga chu, kitohchot tu hi kho hi chu. Lasa them jong um ding, Pathen in Kuki ho banga alungset umpoi kati nom chu. Hoiya ama chun la, kiging lou ve la sa thei. Na ding doh ta sun in la so ti la sa thei ko. Asa thei jing. Training jong ngai lou chu. Chu Pathen a kon chu. Hia chu impact a jong elau ho, imchan ho, ima tamtah kimu jing in kakipah in. Abul a kasei banga chu kithokhom pa chu chu. Kitohsot tu. Eima hina cha kitohsot tu di chu. Kin la kasa thei lou di chu la. Ati asa them khat chu kan puilut thei chu. Guitar sai them khat jong chu mi khat aman ahet lou le mi khat an puilut thei chu la. Ahilou le, anei jep ho chu sum le pai a kithopi thei chu. Hichu chu kithokhomna hi chu. Media kahepoi, anam khankho aban hijongle, kithokhom ding. Hichepa chu thupi pen chu. Hichu chu, eiho, agom asel chu, ikhankho pau chu, ahi ding bang ahi phat le. Alou thei lou chu, in kithokhom ding. Ihung hahdoh ding ti chu. Kipa um lheh jengin, Pu Boi lheh jongle chun tuni Impact Kuki channel a, chulai a phat mantam tah neihung peh uva. Aban kit, aban kit jongle kihoulimna tampi hung um nan tin. Hijongle tuni lhah ding ikihoulimnau chu chan hin tin. Impact Indigenous channel a hung kilha Kuki channel ve jousen nabonchauvin mangpha uvin lang, chutah le YouTube a hin video jousen jong. Anoiya section a comment hin bol uvin lang, suggestion hin bol jing uvin tin. Kahin thumin, nabonchauvin mangpha.